Le diable lui a fait le coup de rat. Vraiment? Non, mais ça se voyait tout de suite qu'il était fake, son bouton. I believed it. She brought Ollie and I into her office when we were 9 and did the same thing. Which one of you pushed the button? Well, neither of us. Don't tell me you pushed it. Of course not. 76 euros? Putain, mais c'est hors de prix. Ils le savent qu'on doit les changer toutes les semaines. Gros foutage de gueule. Ah, tu écoutes, le diable se fait un pourcentage dessus. C'est une mafia, le ballet. Aren't you getting any? No. My shoes are fine. Il est pas mal celui-là, non? Tu veux que je te pose? Come over here.